Witaj, gwiazdko złota, na nieba przestworze. Witaj nam radośnie, dzieciąteczko Boże. Wznieś łask pełne dłonie nad głowy naszymi. My ci zaśpiewamy po calutkiej ziemi. Pastuszkowie mili, pójdźcie do stajenki. Jemu się pokłońcie, poproście panienki. Kto ma w sercu bóle, kto ma łzy na twarzy, tego on pocieszy, łaską swą obdarzy. Czas po wieczerzy wigilijnej upływał głównie na śpiewaniu kolęd. Do niedawna był to obyczaj powszechny w całej Polsce. Najstarsze znane kolędy polskie przełożone z kancjonałów czeskich i łacińskich pochodzą z XV wieku. Są to Zdraw bądź Królu Niebieski i Anioł pasterzom mówił. W XVII i XVIII wieku rozwinęła się gwałtownie oryginalna polska twórczość kolędnicza. Powstały wówczas najpiękniejsze kolędy polskie o dużej wartości literackiej i muzycznej. Były to W żłobie leży, Gdy śliczna panna, Triumfy Króla Niebieskiego, Gdy się Chrystus rodzi i wiele innych. Również w tym czasie powstała wspaniała, uroczysta, znana wszystkim kolęda Bóg się rodzi, napisana w 1792 roku przez Franciszka Karpińskiego. Kolęda ta stała się symbolem polskich obchodów Bożego Narodzenia. Powszechna niegdyś tradycja wspólnego śpiewania kolęd niestety zanika, a warto do niej powrócić, bo kolędy są piękną oprawą polskich obchodów świątecznych Bożego Narodzenia. Najpiękniejsze kolędy polskie rozbrzmiewają w kościołach przez cały okres świąteczny aż do 2 lutego.